Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akken i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem taɣeddiwt. Ssarameɣ d la vidéo ara wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id, bien sûr, ur yi-tettut ara s le commentaire, s le partage et j'aime. Tanemmirt-nwen. Qqimet did-i ad nwali la recette-agi. Dagi, bien sûr, neqqaɣ-tt irkelli, kkseɣ-as akk tin akk ur yelhan ara. Dagi ad tt-ssirdeɣ, ad s-nekkes akk akal-nni. Ad s-nexdem aman s waṭas, ad tt-nḥukk akkagi bac ad s-yekkes akk wakal-nni. Teẓram taɣeddiwt tesɛa akal, hatay amek ad tt-tettḥukkumt, surtout pour les débutantes. Hatay, ad tt-nettḥukku akkagini alamma s-id-yekkes akk wakal-nni. Ad s-nɛiwed aman alamma d ayen twalamt aman-nni zeddigit, ulac akal. Yella am, mačči d akal, am ṛṛmel. Tikwal nniḍen yetteddu-d akkenni am ṛṛmel. Hatay. Hatay amek ad tettḥukkumt. Mi tettḥukkumt akkenni wway-gar-asent, yettekkes-d akk wakal-nni, yettekkes-d akk ayen yellan akk sufella-ines, akal, ṛṛmel. Hatay. Ad sneɣleɣ aman-agi, ad s-ɛiwdeɣ akkenni alamma d ayen twalamt aman-nni zeddigit. D aceyyeɛ i tt-id-ceyyɛen i tmurt tɣeddiwt-agi, nekkini ẓẓiɣ-tt dagi deg ujardin-inu, ur tufi ara iman-is. Dagi, ad s-iniɣ i win i tt-id-yekksen, ad s-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa, ncallah ayen yettmenni ad t-yaweḍ. I win i tt-id-yewwin, daɣenni, ad s-id-iniɣ ɛṭi-t ṣṣeḥḥa. Ata dagi imi ad tt-tneqqa mliḥ mliḥ, dagi ad tt-gezmeɣ akka d tamecṭuḥt. Llan wid tt-igezzmen d tamecṭuḥt encore plus, llan wid i tt-igezzmen d tameqqrant. Nekkini gezzmeɣ-tt kan akka d talemmast, ur telli d tamecṭuḥt, ur telli d tameqqrant. Mi diɣenni i tt-tgezmemt irkelli, diɣen ad tt-tessirdemt akken i waḥed diɣenni deux fois. Tezmer ad d-tefk akken ṛṛmel, ad d-tefk akken akal. On sait jamais, nekkini toujours ma tt-gezmeɣ, rniɣ sɛeddayeɣ-as akkagi waḥed deux fois akken deg waman, ad tt-ḥukkeɣ akka deg ifassen-iw. Teẓram, akal yenṭeḍ akken i fell-as. Ma ad tettḥukkumt akkagini, ad d-yekkes. Hatay, ad tt-kkseɣ, ad tt-kkseɣ ɣer daxel n tseksut. Hatay akken i tettwalim. Taɣeddiwt-agi, kul yiwen amek i tt-yessewway, kul yiwen amek i tt-igezzem. Nekkini xeddmeɣ-tt-id, ad wen-id-sekneɣ amek i tt-xeddmeɣ nekkini, amek i tt-txeddem yemma, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, amek i tt-txeddem weltma tameqqrant, akken i tt-nxeddem deg uxxam-nneɣ. Après, yella win i s-irennun ẓrudiya, yella win i s-irennun lbaṭaṭa. Nekkni nxeddem-as ḥaca taɣeddiwt akked lḥemmeẓ, d ayagi. Parce que xaṭer llan wid ad d-inin nekkni mačči akka, ilaq ad s-ternuḍ ẓrudiya, ilaq akka, ilaq akka. Kul la région amek i tessewway. Voilà. Dagini ad tt-id-ddmeɣ ɣer akk akkagi akken i d-nniɣ. Hatay, ad tt-sfureɣ, de préférence ad tt-tesfuremt. Llan wid i tt-yesserkamen, mais de préférence ilaq ad tfur bac ad tgardi akk akken akk la vitamine-nni-ines. Xaṭer ma terkem deg waman, aman ad ten-tḍeggrem dayen. De préférence ad tfur. Voilà, ad tt-id-nesfur akkagi. Ad s-nerr tacekkart n plastik sufella, ad s-nerr tadimt. Ad tt-nɣumm alamma i d-tewwa. Dagi ad ɛeddiɣ ad nselx seksu. Seksu diɣen kif kif, kul yiwen amek i t-ixeddem. Wa yessefzag-it kan s waman, wa yessirid-it s waman. Hatay, uqbel ad smireɣ aman, sxedmeɣ ciṭuḥ n zzit, ad ḥukkeɣ akk akkagini deg ifassen-iw, iwakken ur yenṭeḍ ara aɛeqqa ɣer uɛeqqa. Dagin ad ɛeddiɣ nekkini d tarda i ssirideɣ seksu. Hatay, ad t-ssirdeɣ akkagi, ad s-xedmeɣ akk akkagi, yezmer ad d-alin d asawen, ixeclawen, aɣebbar. Hatay akken i tettwalim, ad s-tḥawlem aman, ur ttagadut ara. Nekkini dagini sexdameɣ dagi Fransa, la marque Daré, c'est le meilleur. Hatay dagini ad ɛeddiɣ ad s-kkseɣ aman-nni. Zemren ad d-alin akkagi ixeclawen akka sufella n waman-ina. Hatan ma yella uxeclaw, ad iddu deg waman-ina. Ur ttagadut ara, mi twalam ḥawleɣ-as aman. Hatay amek i t-xeddmeɣ. Ad teǧǧemt akken après ad isew. Hatay ad teǧǧemt akken waḥed 5 à 10 minutes. Ad d-tuɣalemt ar ɣur-s, ad t-id-tafemt yeswa aman-nni. Ad s-ternumt ciṭuḥ n zzit. Hatay amek ad t-id-tesseftutsemt irkelli. Hatan ur yenṭiḍ, iruḥ aɛeqqa ɣer gma-s. Hatan, ma sha Allah. Hatay. Ur yenṭiḍ, ulac acu t-yuɣen. Hatay. Yetteffeɣ-d seksu, Allah ibarek. Llan wid i t-yessebzagen kan akka, ccɣel d aftal, ad fetlen, ad s-xedmen ciṭuḥ n waman, ad t-fetlen akkenni, ad t-ǧǧen akken. Nniɣ-d nekkini d asired i ssirideɣ seksu. Ha-t-an akka i tettwalim, iruḥ aɛeqqa ɣer gma-s. Ha-t-ay. Ur ttagadet ara. Ttakeɣ-d les astuces-agi, ad d-iniɣ encore une fois, plus pour les débutantes. Nniɣ-d Allah ibarek, tḥercemt irkelli, Allah ibarek, Allah ibarek. Llant tid i iḥeppḍen, commencent takuzint. Ha-t-ay dagi ad t-rreɣ ad d-ifuṛ. Ad t-ɛemmreɣ ɣer tseksut. Ad t-rreɣ ad d-ifuṛ. Imi t-rriɣ ad ifuṛ, dagi ad nɛeddi ad nexdem aseqqi, nekk ad t-id-xedmeɣ i la cocotte i wakken ur yettɛeṭṭil ara. Dagi ad t-ṭṭfeɣ aman, ad ten-ǧǧeɣ alamma d-rekmen. Dagi i xedmeɣ snat tebṣlin timeqqranin. Voilà, ẓḍiɣ-tent akkagini i le mixeur-agi. Ad s-tt-rreɣ ɣer daxel n waman-nni, semḥewt-iyi. Akken i d-nniɣ daɣen, yella wid iqellun seksu, ad qlun aksum, ad qlun lebṣel-nni, lkul d wamek ara t-merqen. Nekkini xeddmeɣ akkagini direct ar waman. Dagini rniɣ-as lḥemmeẓ, ad s-rnuɣ dagini aksum. Ha-t-ay. Nniɣ-d llan wid i iqellun seksu, nekk ur t-qelluɣ ara. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ les épices, bien sûr, dagini xedmeɣ-as lmelḥ, ifelfel aberkan. Dagi ad s-rnuɣ lkesber-nni en poudre. Ha-t-ay. Dagi ad s-rnuɣ ifelfel azeggaɣ, paprika. Dagi ad s-rnuɣ snat ṭumaṭicin, ad t-terrapimt. Dagi ṭumaṭic-nni n tbewwaṭ. Ha-t-ay akkagi, tura ad ɛeddiɣ ad t-ɣelqeɣ la cocotte-agi, ad ǧǧeɣ aksum-nni akked lḥemmeẓ ad yeww. Ha-t-an anda d-ifuṛ seksu-nni, nuɣal-d ar ɣur-s, dagi ad s-xedmeɣ lmelḥ. Ad t-id-qelbeɣ ɣer daxel n lǧefna. Ha-t-ay dagi ad ṭṭfeɣ aman, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n zzit tzemmurt. Ad ɛeddiɣ ad buxeɣ i seksu-agi. Alamma twalamt yeswa, ur yeqqur ara. Ur ilaq ara ad yili seksu-nkent yeqqur, ilaq ad yili kan yelha. Ha-t-ay, ma yeswa aman-agi, ma walaɣ-t yeḥwaǧ, ad s-id-rnuɣ. Ha-t-ay akkagini ad t-id-rweɣ, yerɣa, ifettusen-iw rɣan. Mi nnaɣen tannumi. Ḥerɣa. Ha-t-ay, ad t-ǧǧeɣ akkagini ad isew aman-nni. Ha-t-ay dagini rɣan ifassen-iw. Ha-t-ay, tura ad t-ǧǧeɣ akkagi, ad t-id-rreɣ akkagi ar yiwet n lǧiha, ad t-ǧǧeɣ ad isew. Ha-t-ay dagi mi yeswa, ad d-nini akken i waḥed 5-10 minutes, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-s, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n zzit tzemmurt. Ad t-id-seftuseɣ akk akkagini gar ifettusen-iw. Ha-t-ay, alamma s-kkseɣ akk tibalutin-agi akka tettwalim. Ha-t-ay. Dagi ad t-rreɣ diɣen ad d-ifuṛ wis sin iberdan. D abrid aneggaru. Ha-t-ay. Dagi ifuṛ-d sin iberdan. Ma d seksu-nni ad d-tfetlemt imir-nni, sfuṛemt-d tlata iberdan. Wagi yella yewwa déjà yiwen ubrid. Dagi nesfuṛ-it-id sin iberdan. Ha-t-ay dagi nniɣ-d d abrid aneggaru. Tura i s-xedmeɣ akkagi akk s tɣenǧawt, ad s-kksen akk iraggen-agi. Ad yismiḍ. Ala, t-ǧǧeɣ akkagi daxel n lǧefna. Ha-t-an aseqqi-nni yewwa, aksum-nni d lḥemmeẓ yewwa, ad ɛeddiɣ ad d-kkseɣ aksum-nni. Dagi ad s-rnuɣ taɣeddiwt-nni i d-sfuṛeɣ. Tella déjà tfuṛ, tura ad tt-rreɣ daxel useqqi, ad tt-ǧǧeɣ diɣen ad teww akken i ciṭuḥ akked d useqqi-agi. Ha-t-an useqqi-nneɣ anda i d-yewwa, yewjed-d, yeffeɣ-d, ma sha Allah, yeffeɣ-d d aẓidan, ad s-tiniḍ d tamemt. Taɣeddiwt tewwa, lḥemmeẓ-nni yewwa. Nniɣ-d nekkni ur s-nerni ara ni ẓrudiya ni lbaṭaṭa, kan akkagini i t-nxeddem. Ha-t-an seksu, yeffeɣ-d, Allah ibarek, ad nɛeddi ad t-id-nseqqi. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.